Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nyoe Teungku Pon taduek siat bak seupôt nyoe. Jadi, droeneuh peuet uroe di Banda Aceh bak Hermes, deungoe na rapat ngon MK. Kiban keusimpulan rapat nyan, Teungku Pon, nyang keu nyan daripada nyoe. Ya, sini bahas maksud. Ya. Göt ilée. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Gét that peutanyaan dari Abu Her, Aceh Timu, Keutapang Mamèh, Ketua Partai Gab That se-Aceh Timu. Jadi, peuet uroe rapat MK nyang trok dari Jakarta, khusus jih untuk parlok di Aceh, untuk bimbingan dan pertama silaturahmi dengan partai lokal, karena geutanyoe yang pertama partai lokal, kon partai nasional, awaknyan ijak keunoe. Nah, karena geutanyoe ureuëng Aceh hak otonomi khusus. Nah, otonomi khusus berarti seolah-olah geutanyoe na MK inoe. Nah, meunyoe partai nasional idéh Jakarta. Ya. Ha, tanyoe hana payah jak keudéh, karena tanyoe taroe teuh. Ya. Nyang meunan. Jadi, keputusan MK masalah pelanggaran-pelanggaran watée pencoblosan atau watée masalah-masalah gadôh aneuk suara segala macam, banyaklah bahas inan. Ya. Masalah pelumbungan suara, icu aneuk atau dipeugadôh aneuk watée pemilu singoh. Jadi, le that-that dibahas masalah pelanggaran-pelanggaran hak pemilu singoh. Jadi, MK nyoe, Mahkamah Konstitusi nyoe, jak peugah bak tanyoe. Jak peugah bak tanyoe, hai partai lokal di Aceh, meunoe singoh apabila terjadi nyak jeuet watée peukara-peukara nyoe singoh, nyak jeuet neumeuhuköm awak droe, nyak jeuet neulapor bak kamoe cara jih meunoe, meunoe, meunoe. Le that-that ipeurunoe cara-cara nyan mandum. Jadi, uroe nyoe diharap bak partai lokal di Aceh, meunyoe jeuet, bék na pelanggaran-pelanggaran HAM nyan, pelanggaran-pelanggaran watée pemilu. Karena ditanyong cit watée rapat nyan bak kamoe, nam boh partai lokal. Na pernah awak droeneuh bermasalah dengan MK nyang na disinoe? Meujaweueb. Ya. Meujaweueb kamoe nam boh partai nyan hana meusidroe nyang meumasalah. Berarti iseuôt, ipeugah bu nyan bu wakil MK nyan. Meunyoe hana, gét that awak droeneuh. Berarti hana bermasalah awak droeneuh. Diharap masalah nyan bék na teujadi. Karena pih peugah, meunyoe na teujadi, hék that peukara nyan singoh. Jeuet didrop tanyoe. Oh, aneuk tapeugadôh. Bak TPS kana dipeunuh suara. Nyoe hana peucuba-cuba peugadôh. Diteuoh that awaknyan. Sabab na dipeugah di awaknyan, apabila di gampông beutôi, watée dimé bak keucamatan hana beutôi, alheuh nyan imé keudéh kabupaten beutôi, nyan bermasalah di keucamatan. Alheuh nyan dipeugah lom, apabila di gampông beutôi, dimé keudéh u keucamatan beutôi, dimé kabupaten beutôi, provinsi hana beutôi, iteupeue cit. Nyoe nyang dibahas masalah. Jangan coba-coba menipu, ya. Tegas peugah MK, kamoe duek rapat. Luar biasa. Luar biasa. Karena nyoe idrop kali nyoe. Isampoh mandum, karena ineuk perbaiki Indonesia nyoe. Ineuk perbaiki Aceh nyoe tiban cara beubeutôi-beutôi beulagée syariat. Nah, lôn duek lôn tanyong, jeuet, Pak Nanang Bailong, apabila huköm nyoe lagée huköm Islam dipeugét di Indonesia, memang teungoh kai keu ahli kitab palée. Oh, meunan, ah. Tinggai uroe nyoe teuk awaknyan teungoh dipreh pajan berjalan. Hana mustahil, bukan? Memang nyan nyang gét. Maka jih kali nyoe, soe-soe nyang bermasalah atau dipeungeut meuseu aneuk gab that ipeungeut. Ha? Ipeungeut aneuk-aneuk partai laén, jangan coba-coba kali nyoe. Memang ipasoe lam penjara. Luar biasa kali nyoe. Disiplin that berarti. Disiplin dijaga beutôi-beutôi. Intelijen dikirém. Ha? Alian dikirém lom bak PPS nyan ureueng-ureueng nyang hana taturi tanyoe. Dan ureueng gampông ipakèk keu intelijen, dibiayai. Untuk nyak harus memang bèk gabuk lé. Harus beutôi-beutôi jujur. Jeuet contoh dunia ipeugah. Jadi maka jih uroe nyoe Abi Her lôn peugah bak droeneuh, karena droeneuh keutua uroe nyoe. Harus ada kawan nyang beutôi-beutôi jujur, bèk bermasalah partai tanyoe. Nyan dipeugah engka. Awak droeneuh nyoe keu lagak nyoe. Aman damai di Aceh luar biasa. Nyoe jeuet keu contoh daripada Indonesia. Hana gabuk ipeugah, tajak keunoe mangat, meunan cit berpolitik uroe nyoe. Nyoe keuh harapan MK, jangan coba-coba uroe nyoe peungeut aneuk gob. Nyoe disiplin that kali nyoe. Nyoe pertama. Memang beutôi-beutôi drop ipeugah. Nah, malèe awaknyan. Ya. Nah, meunan daripada lôn bacut Abi Her, meunyoe na kadang teuk neuk tanyong putra neuk tanyong lom, hai lôn lagèe na lôn peugah. Ya, ya, nah, betul, betul. Lagèe na. Jadi uroe nyoe seumangat luar biasa. Dak lôn pi lôn woe uroe nyoe pi ka na pu lôn puwoe hasil jih. Nyang lagèe bak droeneuh ka jeuet lôn peugah. Dan di droeneuh lagèe haba bunoe cit neupeugah, terapkan nyang beutôi-beutôi. Harus jujur ureueng Aceh droe. Peugötlah nyang jujur. PMN sayang idrop ureueng gampông. Ya. PPS nyan sampai ibayeue. Ka ibayeue pemerintah. Jadi singoh ka idrop jih. Kan sayang aneuk miet, tapeugah bak PPS nyan, bèk cuba. Sayang droe keuh, péng ka pajoh sijuta seungoh, tapi ka bermasalah. Nyan lagèe nyan Abi Her. Gèt, mun cerita dan alhamdulillah luar biasa penjelasan nah. Gèt jroh, alhamdulillah. Gèt lagèe nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.